Audio Jungle. Jadi, sè la nyamana manossa, dimma bâdâ manossa ta' alako dhusa, kan, gila? Cè' bâdâ laguna, "Begini dosa, begitu dosa, di mana-mana orang berdosa." Mana mon cè' mon kana' ghulâ? Orang yang benar bukan yang tidak pernah melakukan kesalahan. Tapi yang mengakui kesalahannya dan memperbaikinya. Seperti apa? Jadi, tengnga malem mon sukemi, wah, kèngkong è dhâng roma. Tolè ka bârâ', tolè ka tèmor, tadâ' orèng, ghândhi tegghu sè kanan, sè kakèr mokka' sarong, wah, aduan konco ghândhi duwâ'. Bukan ghândhi lambâ'. Mangkana lambâ' tep-teppan nèka kan biru, kan, gila. Bânnè iyâ, terus. Itu mikir. Wah, iyâ, lambâ', iyâ, lambâ' tadi jeding, Kak. Sè bâdâ karo ghândhi, ha? Bânnè majâ è roko, ya, Kak? Mulai coba bola bobo, ini jadi, ya. Cek roko. WC lambâ' adâ', jeding kan. Ta' mangkèn bâdâ toilet, bâdâ kloset. Lambâ' adâ' mon cè' tabu' nèngkong ka tadon, Kak. Kapan nèngkong itu kanan di bawah. Ta' mangkèn bâdâ kloset, bâdâ WC. Yèn ta' kèng roko, iyâ. Makè WC toju' pagghun ètèngkong. Jadi, bâ umroh ka Mekkah, la bâdâ WC toju' alampat sandal dia tadi. Penyakit, kèng nèngkong, tè. Iyâ, to. WC toju' aja, tè. Amet kok. Bâdâ sumbut. Oh, setengah jam. Berarti mungkin kan peringatan, mungkin peringatan. Saya pada dari bulan depan langsung dipanggil. Terus pikir mari bekas mari sampean tak kita bisa detail lagi, ya. Ghulâ menjadi enteng lah, jadi busur dari mau tamu kan. Ghulâ tuh hari tamu jam kayak ini dia mana ki penasaran. Mungkin lagi di, dan seperti pada selamat lagi. Karena mun ghulâ ya ambil jam kedua sampai acara lagi bahkan. Sampai ngakan itu kan lagi nomor sèttong, sampèyan sadhâjâ kabit-kabit. Nomor dua, mon adâ' orèng makè abi bânnya', ta' padâ todus. Nah, lagi. Jadi, ada lagi boleh, tapi kalau apa ya? Kok kan barang pidato, pas kalangkong lagi molè kok mulai jadi. Ini ngaji tak ngakak, jadi, ya, sudah. Nah, kalau yang sampèyan nyaman jadi penceramah, mungkin lu keliru. Semalam kau sedang tukang, ya, ampun, tangan sekali, kan. Nah, pengajian pertama, apa jadi dengarkan, apa jadi buka? Ustaz Agil tadi ya, tak kira ada teh. Angan-angan. Coba pengajian nomor dua langsung dipanggil. Tahun 18 malam, beliau ke masjid. Malem Ustaz Google. Lho, polè Ustaz Alian marè ngakan è pangajian sè adâ', ya. Iyâ, besok kan mana? Ibu kepaan bilang melokang yang. Orèng gila ngakan sakalè. Cè' kamu mau apa? Kan nang. Sakalangkong, sakalangkong molè. Coba karo mobil jadi nang lapar, abis, cok. Ngakan berkat pengarang. Kapan rakyat pula tempat gubernur sebenarnya. Oh, nerrossaghi lagi, Ki. Oh, keluar dari pembahasan amanu wa amilus sholihat, nerrossaghi dhâbuna Ki Abdul Mujib Abbas Sekuki, mak ya itu. Jadi kata Ki Abdul Mujib, al-ghaul, jhârângkong nèka tadâ', hadirin. Sètan sengaja, sètan ka'dinto aropa orèng sè matè, tojjhuna untuk dhâddhi kajhubâ'ân dâ' ka orèng sè odi'. Sè odi' pas tako' sè ibâdâ kan bâdâ jhârângkong. Bener? Sapora, sapora. Mon è Jogja, ta' mon è Jogja, coba ghulâ. Jhâ' mon è karo matakon ka rèng lakè', mon è karo matakon. Jhâ' mon è coba jhârângkong, itu lah numpak dari bini ghulâ. Ongghuwân, ongghuwân. Ta' onèng mon è kato ghulâ ta' onèng. Ini kayak apa, Bu? Makanya tuh, pokoknya kamu nerima lambâ' kan dia dua bisa sadia bhâbâng, sadia cabbhi. Tako' bi' napa? Tako' bi' jhârângkong. Padahal, mon ta' ètompa' bi' jhârângkong, ya kan? Cokop ayat kursi, ini ta' ètompa' sih. Sebelum asarè maos ayat kursi. Orèng sè sebelum asarè maca ayat kursi, bi' jhârângkong ta' kèra èentarè, bi' ap-saap ta' kèra ètompa'. Paham, Bu? Mon sampèyan la maca ayat kursi pas mon ètompa', aduh, ini opsok. Ini ap-saap, apa opsok, opsok. Pon. Dhâddhi, jhârângkong nèka fitnah ka sè odi', hadirin. Sè odi' alako bhâghus nèka, Pak Guru. Jhârângkong jhughân dhâddhi fitnah, dhâddhi kajhubâ'ân ka sè matè. Nah, apa kajhubâ'ânna ka sè matè? Sè nèka, Kak. Orèng matè nèka mon pas dhâddhi jhârângkong è alè propo, pastè tatangghâ èrasanè sè matè nèka orèng jhubâ'. Bener? Ah, bro, jhârângkong aja bânnya'. Oh, iya, patut, ya, Allah, bener, ya. Bener? Padahal, hadirin, Ghustè Kanjeng Nabi nèka adhâbu, "Mon bâdâ orèng matè pas èrasanè jhubâ', sè matè nèka bi' Allah èsèksa." Mon bâdâ orèng matè èrasanè bhâghus, sè matè nèka bi' Allah èparèngè nè'mat. Mon pas dhâddhi jhârângkong, sè matè nèka èrasanè jhubâ', dâ. Nah, mon matè dhâddhi jhârângkong, jhârângkong tao dhibi'. Aja lambâ' ghi' orèng ghu bâdâ karè na'-kana' binè'an, bisa sè binè'. Ghi' tao, bâdâ engko'. Bahaya nèka, bahaya. Dhâddhi orèng matè èkarasan jhubâ' nèka bahaya. Kalabân bâdâ jhârângkong èkarasan jhubâ', hadirin. Mangkana bahaya. Mangkana ca'èpon Abdul Mujib Abbas, sènga' jhâ' sangkut paottaghi antara jhârângkong bân orèng matè karena ada hubungan. Mon sampè' èkabâlâ dhâri orèng sè matè bârâs jhubâ', bahaya. Nèka hadis sahih, hadirin. Kanjeng Nabi sèttong bâkto nèka toman mèyos bâri' sahabat. "Annahum marru bil janazah," kata Anas bin Malik. "Fa athnau 'alaiha khaira, fa qala an-Nabi wajabat. Wa marru bi janazatin ukhra, fa athnau 'alaiha syarra, fa qala an-Nabi wajabat." Sèttong bâkto Kanjeng Nabi mèyos bân Sayyidina Umar. Ada sahabat yang lain mengikuti. Dâpa' ka tengnga jhâlân, pas tapangghi bân orèng matè. Ghu ta' pas èrasanè sè matè nèka bi' sahabat. Sahabat kennal ka sè matè nèka. Pas arasanan, sapa matè, kan? Ka' Tuwan matè, Bu, mennengnga sè Ka' Tuwan jâ matè, Ka' Tuwan. Iyâ, cè' bhâghus Ka' Tuwan. Iyâ, Lè', mon Ka' Tuwan jâ bhâghus, Bu, Bu, toman apa mèyani masjid, yâ. Mala ka tatangghâ mamabâ, jiyâ. Bânnè mano ka tatangghâ sè mamabâ, yâ. Makè ibu ngolè tang binèna ghu toman di atas, yâ. Bânnè, panempo maksod ta' akhlak. Intina èrasanè bhâghus nèka, pon. Kanjeng Nabi mèreng sè matè èrasanè bhâghus, Kanjeng Nabi pas adhâbu, "Wajabat, wajib mayit, yâ." "Wa marru bi janazatin ukhra," lèbât tapangghi kalabân orèng matè laèn. "Fa athnau 'alaiha syarra." Sahabat kennal polè. Sapa matè jârèya? Mangan ta' iyâ. Berapa pas matè jârèya? Arapa, Kè? Adâ' kalèn apa jârèya? Ajâ mon ngarè' bânnè rawa sèrep, wah, sè tèmon, asèrana, sasutapan jârèya. Binèna penyakit. Ini bâdâ la, sèrep jârèya, Kak. Jadi, kayak keropok, deh. Kan malaikat, billahi, itu lah. Èrasanè jhubâ' sè matè, hadirin. Kanjeng Nabi mèreng sè sèdhâ èrasanè jhubâ', Kanjeng Nabi pas adhâbu, "Wajabat, wajib, yâ." Sayyidina Umar ta' paham maksodda Kanjeng Nabi. Èrasanè bhâghus, wajib. Èrasanè jhubâ', wajib. Sayyidina Umar pas atanya, "Ma wajabat, ya Rasulullah? Napa sè wajib, Kanjeng Nabi?" Èrasanè bhâghus, wajib. Èrasanè jhubâ', wajib. Napa sè wajib? Kanjeng Nabi pas ajâwâb, "Hadza ma athnaitum alaihi khaira wajabat lahul jannah, wa hadza ma athnaitum alaihi syarra wajabat lahun nar." Orèng matè sè èrasanè bhâghus, iyâ ta' kèra buru, pastè maso' sowarghâ. Sementara orèng sè matè èrasanè jhubâ', arèya ta' kèra buru, pastè maso' naraka. Antum syuhada'ullahi fil ard, kakè saksèna Allah sè bâdâ è bhumè. Mon can kakè bhâghus, bhâghus can Allah. Mon can kakè jhubâ', jhubâ' can Allah. Manossa nèka napa can sampèyan, Ka'? Karena sampèyan saksè. Pa'-napa nèka napa can saksè. Orèng akabin, bânnè napa can kèyaè sè makabin, napa can saksè. Sè makabin kèyaè rajâ, sala kèyaè rajâ paghi' lempo, kan rajâ lupana kèyaè. Saksèna, rèng tanè, sala rèng tanè, nèng kènè, koros, kèng ngarep kèng hokom. Qabiltu nikahaha wa tazwijaha bil mahril madhkur wa raditu bihi halan. Pas koca' saksèna, pas saya, nanti akad polè, mungkin kèyaè rajâ. Mungkin saksèna rèng tanè, apa can saksèna, padâ orèng matè nèka, apa can saksèna, sèra saksèna, ajunan saksèna. Mon can sampèyan bhâghus, bhâghus. Mangkana èpropolè ka mon bâdâ orèng matè, mayyit sebelum berangkat, èpamanjheng è adâ'na roma sè nèkol, pas kèyaè malam ini, "Bismillahirrahmanirrahim. Wa basysyiris shabirin, alladzina idza ashabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Dan kaulâ mewakili shahibul musibah, Ka' Towan sè ampon sèdhâ ka'dinto ta' langkong saksèyaghi nèka, Ka' Towan ka'dinto orèng mukmin. Pas ajâwâb, "Èngghi." Saksèyaghi èngghi Ka' Towan nèka orèng Islam. Pas ajâwâb, "Èngghi." Saksèyaghi èngghi Ka' Towan nèka orèng bhâghus, orèng beccè'. Pas ajâwâb, "Èngghi." Maka mon la tatangghâ ngoca' mukmin, ngoca' Islam, ngoca' bhâghus, mayyit nèka jhâ' kobâtèr pagghun salamet. Karna Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Ma ra'al muslimuna hasanan fahuwa indallahi hasanun." Mon tatangghâ la ngoca' bhâghus, bi' Allah ètolès bhâghus. Lha mon bâdâ jhârângkong èrasanè bhâghus, napa rasanè jhubâ'? Coba, mangkana jhâlângkong nèka lè sangkut paus sè ngajhâk kabâlâ orèng matè dhâddhi jhâlângkong, hadirin, ma' lè ta' calaka. Mangkana mon bâdâ orèng matè, saksè'è bhâghus, kan, Bu. Mon la kan-kan saksè'è bhâghus, bhâghus, kan, Allah, kor otangnga bâjâr. Makè bhâghus, mon otangnga ta' èbâjâr, potton. Dhâddhi Nabi ta' kasokan bâjârraghi mayyit, sè mayyit ka'dinto andi' otang. Sampè' otang ètangghung bi' Abi Qatadah. Mangkana mon orèng matè, kakko kan èkabâlâ. Kakko almarhum andi' otang, maka almarhum mangkèn ta' andi' otang. Otang ètangghung bi' pottrana. Sampèyan mon nagiyâ, nagiyâ ka pottrana. Asli, kan? Anapa? Tangghung otang, Ka'. Ma' lè mayyit nèka mangkat ta' ngèbâ otang. Karna makè amalla bhâghus mon ngèbâ otang, ta' kèra tolas ka kabhâghusânna abdhi. Mon andi' ana', bâdâ ana'. Mangkat bapa' jâ. Otang tangghung ko'. Bapa' ta' andi' otang, engko' sè nangghung. Mon bâdâ sè nagiyâ, naghi ka engko'. Mon ana' ta' andi', bi' ponakanna padâ tangghung. Dhâddhi, ghutè jâ. Otangnga kabâlâ ka cangko', otangnga tangghung ko'. Ghutè jâ ta' andi' otang. Engko' sè majârâ. Mon bâdâ sè nagiyâ, naghi ka engko'. Sè Ana' ta' andi', ponakan ta' andi', tarètan ta' andi', makè bi' tatangghâ tangghung padâ andi'. Ayo, mangkat, mangkat, mangkat. Kabâlâ, otangnga si Dullan. Mayyit bellum bânnya' tamoy, yâ, si Dullan. Ini 2 juta, Pak. Ini 4 juta korang sapa? Ini 5 juta, nang-tennang, Kak Dullan. Iyâ, Lè', sè nangghung engko', yang makè sè nangghung engko' sè èbâjârraghi na'. Sè engko' sè èkangkana jâ' kamalarat. Sè penting la tangghung ghâllu kèng sè matè, ma' lè ta' ngèbâ otang. Pèkkèr marèna, pola bâdâ karèna katon, juwâl ka majâr otang. Pola ta' andi' tana, pola semma' bân lèkè, juwâllaghi lèkè, sebab. Paham, kan? Paham? Oh, jadi orèng matè nèka, orèng matè nèka adâ' sè dhâddhi jhâlângkong, ghi? Terros, mon engko', engko' nèka manossa rajâ sè ngabbhur lambâ' sampèyan mon toman nèngalè film Brahma Kumbara. Brahma Kumbara nèka pas nompa' mano', mano' rajâ. Nèka jâ' pon Abdul Mujib Abbas ya, ya. Adâ' mano' rajâ sè kèng tompa' nèka rajâ. Jâ' sè kèng abâdâ sampèyan umroh to 130 juta, ngobu mano' umroh. Sè nomer tello', napa sè mustahil bâdâna? Wal hillul wafi, cinta sehidup semati. Nah, bâli ka ghellâ' rowa, Bu. Dhâddhi adâ' carètana, pas lakè' matè, lagi polè sampèyan. Rèng matè, lebur cinta dâri odi' sampè' matè nèka tadâ'. È dâlem Islam nèka sè bâdâ, mon lakè binè' ka'dinto ta' atellak sampè' matè, budiyân padâ maso' sowarghâ, è sowarghâ èpadhâddhi lakè binè polè. Kèng secara hokom dhunnya, Bu, mala sè lakè matè, leppas alakè polè ta' napa sampèyan. Alakè polè, matè polè, alakè polè, matè polè, lakè polè, matè, matè polè, bâdâ lagi. Pas alakè sampè' lèma kalè. Wah, pas alakè lèma kalè è sowarghâ budiyân èpapolong bân lakè sè emma jâ' mon lakèna lèma. Man dalla ala khair, èpapolong bân lakè sè noduwâghi bhâghus è odi', sè ngajhâk abhâjâng, sè ngajhâk ngajhi, sè ngajhâk sodako, sè ngajhâk akhlak bhâghus, papolong bi' nèka, Ka'. Mangkana pon ghi' odi' pabânnya' ngajhâk bhâghus ka rajina. Kan rajina maso' sowarghâ, sampèyan maso' sowarghâ matè èpapolong. Bidadari nèka coma dâjâ, sampèyan bhâkal dhâddhi rajâ, rajina sampèyan dhâddhi rato. Bidadari sè èkoca' raddhinna luar biasa, è sowarghâ 1000 kalè raddhinna rajina sampèyan. Padahal bidadari nèka mon sampè' acopa ka tasè', aèng tasè' kabâr ka Aceh, Ka'. Mon cobana prabân kerpongan karo mabârâs dun-budun. Ta' bâdâ sarè cobaè, jadi. Mon prabân sowarghâ, ècoba'aghi ka aèng tasè', ka Aceh. Mala bidadari nèka sakèng dhâri raddhinna. Mon ngènom, Ka', aèng dhâri lèsan sè ajiyâ ka bâbâ nèka peddhâng, sakèng dhâri konèngnga sampè' ka raddhâ. Kaènga apa bidadari? Mon ngènom, aèng sè ajiyâ ka bâbâ dhâri lèsan nèka peddhâng. Mon prabân kerpo, Ka', aèng dicolo' sè ajiyâ ka bâbâ peddhâng. Jâgâna tèdung ajâ. Dhâddhi, ampon ka Allah mandhâr dhâddhi jhudhu sampè' sowarghâ, kan gitu. Mangkana mon adu'aaghi mantan, jhâ' karo du'aaghi dhunnya, du'aaghi sampè' akhèrat, ghi. Angghuwâ du'aaghi mantan, Pak. Ara' pasèr è atangnga, du'aaghi kong-lekkongnga, mandhâr ta' terro nèser ghi' tènyèngnga, mandhâr paghun nèser sampè' kong-kèngkongnga. Kita doakan, mudah-mudahan jodohnya sampai kakek nenek. Jhâ' karo kakek nenek. Mon kakek nenek atellas sè ngasè karè sapa? Du'aaghi mandhâr dhâddhi jhudhu sampè' sowarghâ. Kèra polonga sampè' akhèrat. Jadi, Mon secara hukum dhunnya, bâlâ matè, lakè polè, Bu. Ta' ponapa. Dhâddhi ollè, Bu, ya, Pak, pun lakè napa? Iyâ, Pak, lakè ta' ollè lakè polè. Bhunten, mon la matè secara hukum fikih lepas, kèng umpama bhâjâng bâdâ maso' sowarghâ bisa apolong polè. Mon lakèna bânnya', lakè sè kamma sè èkapolong? Ahsanuhum khuluqa, lakè sè palèng bhâghus akhlakka sè èkapolong. Mandhâr sadhâjâ sè hadir dhâddhi ahli sowarghâ kabbhi. Dhâddhi orèng salamet kabbhi. Dhâddhi orèng bhâjhrâ kabbhi. Amin. Pon, bâli ka pembahasan sè adâ' polè. Dhâddhi orèng sè bhâkal salamet maso' kobhur ka'dinto hadirin syaratnya, amanu wa amilus shalihat. Orèng-orèng sè iman atèna bân lakona bhâghus. Nèka bhâkal salamet. Pasèra? Insyaallah sadhâjâ nèka ahli sowarghâ kabbhi. Mon kaya marè keropo, Kak, pastè salamet. Jhâ' rèng keropo nèka iman. Iman napa ta' iman? Iman. Iman kabbhi. Buktèna jhâ' iman. Rèng keropo amolodhân. Mon bânnè kèng marghâ syafaat, ta' kèra amolodhân. Mon bânnè kèng marghâ Kanjeng Nabi, ta' kèra amolodhân. Yâ amolodhân, iman nèka è dâlem atè. Kèng kalowar nèka timbul kalakowan, hadirin. Asolat, mon bânnè kèng iman ta' kèra abhâjâng bhâdhân ajunan. Bhender? Mangkèn mah ollè nèka. Mon bânnè kèng iman, anu napa, Kak? Jhâ' nèka kalakowan rogi nèka. Ku cokop 20 juta mangkèn acarana. Mon nèka sejarah, kan rogi mangkèn nèka. Mangkèn apa, rogi? Oke, hadirin. Kèng mon ngangghuy iman, sè ontong tuan rumah mangkèn. Anapa? Karena kalabân acara ka'dinto mangkèn, sè matè. Wah, iyâ. Oh, panggil dengan lagi, ya, ya. Abi tangi sih namanya. Ini Pak Umur. Ini kasih Pak Umur. Ayo, ayo, ayo. Ini tempatnya cuma kayak kopi, gitu. Kan kalabân acara mangkèn, sa'at umur. Ajunan Kiai Ahmad Sanili bin Salia èpasalamet kalabân acara mangkèn. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Oh, sè pentèng modal budi sampèyan duwâ' nèka, pon. Iman lako bhâghus, lako bhâghus iman. Duwâ' nèka kalako, atè iman, lako bhâghus. Lako bhâghus nèka bâdâ duwâ', bâdâ bhâghus ka Allah, bâdâ bhâghus ka tatangghâ. Ka tatangghâ bhâghus, ka Allah bhâghus. Ka Allah bhâghus dâ' remma, bâjâna apasa, pasa. Bâjâna abhâjâng, bhâjâng. Bâjâna Jum'at, Jum'at. Nèka bhâghus ka Allah. Bhâghus ka tatangghâ. Mon ka tatangghâ jhâ' la-nyala, mon ka orèng jhâ' ngala, mon ta' èberri', mon èberri' pabânnya'. Yâ, mon èberri'. Nèka bhâghus, mon la atèna iman bhâghus. Coma duwâ' nèka, coma duwâ' nèka bhâkal salamet, hadirin. Masalah bâdâ kakorangan. Umpama toman alako dhusa, jhâ' la nyamana manossa, dimma bâdâ manossa ta' alako dhusa, èngghi, kan? Jhâ' la bâdâ laguna. Begini dosa, begitu dosa, di mana-mana orang berdosa. Mana mon cè' mon kana' ghulâ? Orang yang benar bukan yang tidak pernah melakukan kesalahan. Tapi yang mengakui kesalahannya dan memperbaikinya. Baik sih, coba. Apa tidak baik sih? Nèka ahli sowarghâ gratis, nèka ta' osa abhâjâng, ta' osa apasa, nèka maso' sowarghâ. Potongan nèka kan 1000 mik, ya. 1000 mik, kan, itu menjadi pernyebur ka neraka. Mau amin, tapi ya, gitu. Ganjar bâdâ salamet. Mon nèka langsung sowarghâ nèka. Karena tiga mungkin lagi dia kata orang itu, ini kalau orang apa ini. Boleh jadi ikan boleh ini bukan tanah lagi ini. Coba tapi langsung waktu ini kok pakai kondisi umam, gitu. Kok jadi ilmu jadi ya, ya. Ada pak boleh ini bukan aja. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Sè nyaman, Kak? Sè nyaman, Kak? Mak buru nggak bisa. Ya, ya, ya. Dul. Nèka, nèka, nèka. Nèka, nèka. Jâgâ, jâgâ, lo kayak gitu, bisa lain. Bâsa kopa, sè kopa jiyâ ngala' aja dulu. Pokok jadi rubah dari. Nanti mereka kira yang sepuh ngala', nanti. Ada juga nggak ada. Sing ngala'. Haram ta' halal kok ini gitu. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Oh, jadi modal salamet napa? Iman bân amal soleh. Masalah bâdâ kakorangan, ya, bagi guru. Umpama Pak Toman maksiat, Toman lako dusa. Pas sèdhâ ta' sempat asapora, maka èdu'aaghi kalabân mangkèn cara iyâ ollè ka'dinto bisa nyapora orèng sè sèdhâ umpama bâdâ dusa sè ta' èsapora. Mandhâr almarhum Kyai Ahmad Sanili bin Saniyah, umpama Toman bâdâ kakalerowan ghi' odi'i, maka kalabân parpangghiyân mangkèn samoghâ Allah Subhanahu wa Ta'ala èsapora. Amin, Allahumma. Bâjâ mamang polè, hadirin, Kanjeng Nabi sè adhâbu, napa dhâbuna Kanjeng Nabi? "Ummati ummatun marhumatun tadkhulu fi quburiha bi dzunubin kal jibal wa takhruju min quburiha fa yughfaru lahum bi du'ail ahya." Ca'èpon Kanjeng Nabi, "Tang ommat jiyâ ommat sè èghâlèsrèn, ommat sè èkalaèn sareng Allah, tadkhulu fi quburiha bi dzunubin kal jibal." Maso' ka kobhurân dusana anong-ghunong, hadirin. Dusana anong-ghunong. Tapè wa takhruju min quburiha fa yughfaru lahum. Kalowar dâri dâlem kobhur dusana adâ' sakalè. Bi du'ail ahya, gara-gara sè odi' mangkèn èdu'aaghi padâ bân mangkèn. Sadhâjâ sè sèdhâ dusana bi' Allah èsapora. Nèka hebatnya umat Nabi Muhammad, meskipun dusa ta' sempat èsapora. Sèdhâ kalabân lèma dusa, kèng mon sè odi' ghi' ènyo'onnaghi sapora padâ bân mangkèn, ghu ta' pagghun bân dusana adâ' sakalè. Maka dhân kaulâ mangkèn bhâkal nyaksè'è almarhum Kyai Ahmad Sanili ka'dinto mangkèn dâlem kabâdâ'ân samporna, kabâdâ'ân bhâjrâ. Insyaallah, fi raudhatin min riyadhil jinan, bâdâ è kebbhu-kebbhunan ka'dinto èngala'aghi dâri sowarghâ. Amin, Allahumma. Bân samoghâ kaulâ bân ajunan dhingkèngan ketika sèdhâ, dinna' poto padâ èdu'aaghi jhughân, sehingga kaulâ bân ajunan padâ salamet, padâ bhâjrâ. Amin, Allahumma. Kèng mon jhâ' nyama'è rompo jhâ' sapa sè lo salamet, jhâ' pan sèdhâ pèttong arè pèttong malem ètahdidi. Ghi' bâdâ 40 arèna, bâdâ 100 arèna, bâdâ 1000 arèna, bân taon ghi' iyâ polè. Pas ta' maso' sowarghâ molaè rompo, yâ. Mangkana sènga' maghi bilâ, sènga' jhâ' ngallè rompo sampèyan. Ngallè adâ' macam maghi jam 11, yâ. Boleh jhâ' mau pangallèyan, ngallè rompo, yâ. Pola bâdâ jam lagi di. Tenang, bukan lain. Oh, jelas ya, ke depan lagi. Paham, Ki? Nah, ini model. Orang macam pun. Ayo, betul, betul, Mang. Ini sudah sejam, lah. Oh, jangan. Ada dia ojek. Kalau ojek tak boleh, boleh terus beri ambu kayak udah sampai mari. Iyâ, mesti bâbâ pula ngabut ya, tadi. On, jadi, tenang sampèyan sadhâjâ, samoghâ sè èpadâpa' bâdâ manfaat. Samoghâ bisa èamallaghi. Amin. Samoghâ dhâddhi jhâlân kasalameddhân. Amin. Almarhum sè sèdhâ mandhâr bi' Allah èsabâ' tempat sè langkong saè. Amin. Keluarga sè ètinggal sè abâlâghi acara bânnya' biaya sè èpakalowar mandhâr èghântè'è kalabân ghântè sè samporna. Amin. Ajunan sè hadir sè nèkanè hajat tuan rumah sadhâjâ mangkèn, samoghâ ajunan sareng Allah èpalanjhâng omor. Èparèngè rezeki sè ghâmpang tur barokah. Èparèngè na' poto solihin bân solihat. Èpadhâddhi orèng sè salamet dhunnya akhèrat. Ala hadhihi niyah wa li kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. Ngèrèng ta' tutup kalabân du'a. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولأجدادنا ولمشايخنا ولأساتذتنا ولمعلمنا ولأصحاب الحقوق الواجبة علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها، برها وبحرها، أينما كانوا من أهل لا إله إلا الله. اللهم تقبل وأوصل ما تلونا وما قرأنا من القرآن العظيم، وما هللنا وما سبحنا وما استغفرنا وما صلينا، هدية ووسيلة وبركة شاملة لحضرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وإلى جميع أرواح آبائنا وأمهاتنا، وإلى جميع أرواح من اجتمعنا بسببهم عند القبور، وخصوصا إلى حضرة الروح أي أحمد ثاني بن ثانية وأصولهما وفروعهما وأهل سلسلتهما وإلى جميع من انتسب إليهما عند القبور. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم لا تحرمنا أجورهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا ولهم. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان، ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران. لا تعذبهم وأدخلهم الجنة مع الأنبياء والشهداء. اللهم إن كانوا محسنين فزد في حسناتهم، وإن كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم، واجعل ثواب ما قرأنا وما تلونا فكاكا لهم من النيران، وعتقا لهم من النيران، وحجابا لهم من النيران، وسترا لهم من النيران، ونجاة لهم من النيران، وسلاما لهم من النيران، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا وجميع الحاضرين إذا صرنا وصاروا من أهل القبور، فإن لم ترحمنا ومن يرحمنا غيرك يا مجيب السائلين. اللهم اختمنا بحسن الخاتمة وأدخلنا الجنة مع النبي صلى الله عليه وسلم فإنه أول من يدخلها، وأنزلنا معه في قصورها فإنه أول من ينزلها، وارحمنا به يوم يستشفع به الخلائق فترحمها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد والحمد لله رب العالمين. صلى الله ربنا أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. Ka'dinto sè bâdâ, Pak, nyo'on sapora tako' bâdâ sè kalèro, tako' bâdâ sè ta' parjhughâ, ta' pantes, ta' patot, sapora'aghi, Kak, ghi? Bu, sapora'aghi, Bu, ghi? Mandhâr kapangghi polè kesempatan sè laèn, dâlem kabâdâ'ân sehat dan kèngèng ridhoèpon Allah. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام.